Ni bwkhago thangwi tongo. Tini philbrwi si, nagardi, philbrwi songchama sal tei. One, two, three, four, five, six, seven. Chwng tabuk chini panda. Chwng tabukno chengnani bwkhago thangnai. SDPO of Jirania, chini Sir Donald Dotto. Chati kwthar mwswngmani hinkhe o chati hai kwchwng kwthar naithok wngwi tongthung o panda tei o Patni hati. Phari khe jotono pal baksa tei chini o pandani tini chengsa phang hai khe ba inaugurator chini respected SDP of Jirania chini Sir Belai naithothokni bisingtwi, belai khatung khajani bisingtwi o philbrwi songsama sal tei banik ter chwng oro chati kwthar mwswngwi chengsai riphaikha chini borom gwnang Debesh Debbarma, Secretary of Patni Bazar Committee. O borom gwnangno o jorano yapharo. Tini chini o chikonsa Patni Bazar hatio tini bai khe chwng philbrwi chwng banik ter khlai malaimani bagwi ang puilao hambai rina muchungo chini maicha sakao achukjak o sobhani sobhapoti tai chini bazarni vice president mwchang Sonicharan Debbarmano bo o jora kahamno rimani bagwi. Tai teibo hambai ma rio chini Patni Bazar hatini president mwchang Biswajit Debbarmano, haino hai hambai ma rio tinini chini chief guest, ami sir ke osongkho dhonnobad janai. নিজের কাজ ছেড়ে আমাদের এই পাটনি এলাকার মেলার উদ্বোধনে উপস্থিত হওয়ার কারণে আমি পাটনি বাজার পক্ষ থেকে অসংখ্য ধন্যবাদ জানাই স্যারকে। Abo hai kheno teibo hambai rina muchungo chini Patni Bazar hatini Assistant Secretary hisabe samung khlai tongo chini borom gwnang Biswa Kumar Debbarmanobo, tai jotto phalna phainai, bebsa banijyo khlaina phainai, dukandar, tei painairok norokno ani khani tei chini Patni Bazar torof hoite belai belai khe paiphlaiya hambai ma rio. Tai kaisa belai khe dukho ni kok sana kwlai khe abo chini oro uposthit wngna tongmani chini Jirania SDPO hai hinphano bini kam tongmani bagwi bo phai maliya hinwi chwngno sahoka. Tai teibo phaina tongmani o jorao chini Mandai block ni sir BDO bo phaina tongmani hai hinphano kuno ekta karone borok sokpai maliya. Aboni bagwi chwng chini moncho chwng bongno norokno chwng phunugwi maliya. Nakardi tai obono ang kwcharnai tini bai saltam romwi o mela cholinai. Chwng joto para protibesi o jagao enjoy khlainai, hai hinphano chwng simani bisingo ma tonglainai. Ang norokno koiwi sajao, phalnai, painai, chwng jotono mwchangwi o melano mwchang riwani hinwi ang kha kao. Tai norokno hambai ni bisingtwi kha kaham yapharo, tai bisi bara kok saya ang, aswk sawino norokno jotono no tai waisa Hambai yapharwi ani kok narwkmani kok kiha samani orono mwthaka. Hambai. Belai belai khe hambai chini Patni Hati committee ni secretary no bini nangkukmani kok saklaikha, sai khna rwkha. Tabuk chini bwskango haino hai nangkukmani kok narwkgano. Tei bo kok sai khna rwnai. Chini Patni Hati committee ni, hai khe bo Patni Bazar committee ni President borom gwnang Biswajit Debbarma, o jorano borom gwnangno yapharo. Tinini belai banik salo tongthogo. Tinini mo chwng panda chengna chenglai tonglaio. O pandani achukphang wngya khe sobhapoti no kha kaham tei hamjakmung chibai yapharwi yapharo. Teibo hambai rinani muchungo chini tinini narwai okra SDPO Jainia ni chini SDPO sahab-no teibo hambai chini dangsa achukjak. Chini secretary borom gwnang Debesh, tai chini assistant secretary borom gwnang Biswa Kumar Debbarmano jotono hambai rwui ang as a bazarni achukphang wngwi kok kisa nangnani thangwi tongo norokni bwskango, puila o chayarok tongkha norok nakarjabai di. Abo hai kheno chwng tini chini Patni hati o banik tini bai khe chwng phil brwi si, phil brwi, abo hai khe chwng banik chengwi tonglaio. Hai phano chwng bwskango lockdown o chwng khai manaliya, aro 2 bosor gap wng thangkha. Aboni swkango chwng teibo khaimani, abo aphuru khai foundation day kam Patni Bazar, abo hai khe chwng Patni Bazar o chwng twrwk twrwk chini uansukmung kotor uansuk laiwi chwng abo hai khe bwskango aguk thangnani bagwi chwng uansuk tonglaio. Tamo khe tini mo Patni Bazar chwng abo khe chwng 1974 hingkhe 75 mo hai jora rogo o hati chengjakmani. Moni sai swkang teibo tongo 1963, abo khe o jaga Boira Bazar hinwi chini chuchu song borok chenglangmani. Abo hai kheno tabuk chini oro kwbangma dugandarok tongo, tai o jagano dan ri kwlangnai kwcham secretary, kwcham president rokno borok o swngcharo kwrwi kha hwnphano borokni samung khaimani, borokni kwbang uansukmani, uansukmung kotor tongmani bagwi tini o Patni hati tini musuk jora wngwi tongo. Borokno muitu mano, abo hai khe chwngno tabuk chwngno yaphar kwlangmani bagwi. Abo hai kheno chini okrarok chwngno khaiwi kwlangwi yapharwi thangma hai chini generation-o bo chwng mo hano kwthang tongnani bagwi o amchaini joto takhuk tei bukhuk chwngno chwng mono koio. O swngcharo salsa joto ma thanai, yakarwi ma thangnai, abo hai kheno chwng generation to generation chwng yachak ma thanglainai. Abo hai kheno ang teibo muitu mano chini o jagani kaisa agi achukphang ni samung tang thanai, borom gwnang Modon Debbarma bini sak hamya, bo tini oro dangsa achuk phai maliya. Abo hai kheno chwng bo tini tamo wngno, khwna tamo wngnai, abo kebo siya. Aboni bagwino je mansak phaidi, chwng joto okra chakra chwrai khonai, chwng joto kha baksa pal baksa khaiwi o banikno chwng mwchang liyano, ebo naithok liyano, abo hai kheno chwng joto santi sringkholani bisingtwi, tong kwchangni bisingtwi o banikno jotoni sohojogita bai paini hinwi o kisa kok narwkmano ono paikha, jotono khulumbaikha. Hambai. Belai belai hambai chini Patni Hati hai khe Patni Bazar Committee ni borom gwnang president no. Hingkai tabuk chini bwskango kok narwkgano tinini phil brwi songchama sal tei banik terni Patni Hati. Oroni o pandani inaugurator chini respected SDPO of Jirania, chini Sir Dulal Dotto no o jorano yapharo, bini nangkukmani kok, nangkukmani speech chwngno yapharnani bagwi. Tabukno khela suru wngthangani 50 taka rang baino sat bar khela. Ek dui bar ya lagatar. Khulumkha. নমস্কার। এখানে আজকে মেলার উদ্বোধনী অনুষ্ঠানে উপস্থিত পাটনিহাটির ভাইস প্রেসিডেন্ট শনিচরণ দেববর্মা মহাশয়, উপস্থিত পাটনিহাটির প্রেসিডেন্ট বিশ্বজিৎ দেববর্মা এবং পাটনিহাটির বাজার কমিটির secretary, assistant secretary, অন্যান্য উপস্থিত সদস্য, এলাকার মান্যগণ্য চৌধুরী ব্যক্তিবর্গ, মা বোনেরা, দোকানদার, প্রেস, jotono takoro bukoro সবাইকে আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে এবং জিরানিয়া পুলিশ মহকুমা প্রশাসনের পক্ষ থেকে আমি ধন্যবাদ, নমস্কার, hambai জানাচ্ছি। আমি অত্যন্ত খুশি। ইলেকশনের 15-20 দিন আগে আমার এখানে পোস্টিং হয়েছিল। আমি এমনিতে ডিউটির জন্য ইলেকশনের দিন অন্য একদিন এভাবে ঘুরতে এসেছিলাম, কিন্তু এই বাজার কমিটি আমাকে এই একটা মহতী অনুষ্ঠান এখানে নিমন্ত্রণ করে, চিফ গেস্ট করে উদ্বোধনী অনুষ্ঠান রাখার জন্য আমি আবারও তাদেরকে পাটনিহাটির বাজারের যে প্রেসিডেন্ট, সেক্রেটারি এবং অন্যান্য মেম্বার সবাইকে এবং এলাকার সমস্ত অংশের মানুষকে আমার ধন্যবাদ এবং নমস্কার জানাচ্ছি। মেলা একটা আনন্দের ব্যাপার। অনেক দিন আগে থেকে, অনেক যুগ যুগ আগে থেকে মেলার আয়োজন করা হয়ে থাকে বিভিন্ন জায়গায়, বিভিন্ন অনুষ্ঠানে। এটা একটা মহামিলন। আমাদের শুধু লেখাপড়া, চাকরি বাকরি, ব্যবসা বাণিজ্য, কাজকর্ম শুধু এটার মধ্যে সীমাবদ্ধ থাকলে হয় না। আমাদের কিছু আনন্দ এবং এন্টারটেনমেন্ট প্রয়োজন আছে। এখন পরীক্ষা শেষ, নতুন ক্লাসে সবাই উঠেছে, বাচ্চারা, বাচ্চার সঙ্গে যারা গার্ডিয়ান তারাও সবসময় ব্যস্ত থাকে এখনকার দিনে পড়াশোনায়। তো এরকম আনন্দ উৎসব এত একটা প্রত্যন্ত অঞ্চলে যেভাবে বাজার কমিটি একটা মেলার আয়োজন করছেন, অনেকদিন, 9 বছর ধরে আমি শুনতে পেরেছি এখানে মেলার আয়োজন করে আসছেন। শুধু মনে হয় 2 বছর করোনার জন্য ঠিকভাবে করা যায়নি বা করতে পারেননি। এবং যেটা বলছেন উনি ককবরকে অনেকটা এরকম বুঝতে পেরেছি যে 74-75 সাল থেকে পাটনি বাজার। তো এটা আমার একটা ভাগ্য, সৌভাগ্য হয়েছে এখানে আমি আপনাদের এখানে আসতে পেরে, কারণ আমি এখানে কোনোদিন কাজ করিনি এবং এই একদম ভিতর থেকে গিয়ে আপনারা যেভাবে আমাকে একটা সুযোগ করে দিয়েছেন, তো বাংলা আশা করি আমি এখানে সবাই বুঝে, কারণ আমি যে কয়েকদিন এসেছি মান্দায় বা পাটনিতে দোকানেও আমি এখানে খরচও করেছি, চা খেয়েছি, আমি মত বিনিময় করি, কারণ আমি পুলিশের সাব ইন্সপেক্টরে ঢুকেছি 94-এ। আমার 30 বছর চাকরি, অনেক প্রত্যন্ত অঞ্চলে, কি ট্রাইবেল কি বাঙালি সব জায়গাতে আমি কাজ করেছি। ট্রাইবেল এলাকাতেও আমার ভালো পরিচিতি অনেক জায়গাতে, এবং খুব সহজে আপনারা সহজ সরল মানুষ হন, এবং যে কাজ করার ক্ষেত্রে যে সহযোগিতা, একটা কথা বিশ্বাস করার ক্ষেত্রে এবং যে পেঁচাপেচি না করে আপনারা সহজভাবে মেনে নেন, আমার অত্যন্ত ভালো লাগে। তো আমার এখানে অনুরোধ থাকবে, যেহেতু এই মহামিলন একদম ছোট থেকে যারা ছাত্র ছাত্রী এবং বয়স্ক যুবক সবাই যাতে ভালোভাবে আনন্দ উপভোগ করতে পারেন, কারণ এটা বৎসরে একবার হয়। যারা বাইরে থেকে দোকানদার এসেছেন, লোকাল দোকানদার আছেন, একটা যাতে ডিসিপ্লিন থাকে। যারা কমিটি আছে তারার লোক থাকবেন, ভলান্টিয়ার আছেন, আমাদের আউটপোস্ট এখানে কাছেই আছে। এছাড়াও আমি কিছু ফৌজের ব্যবস্থা করেছি, তারাও যতক্ষণ পর্যন্ত থাকে, যে একটা নির্দিষ্ট টাইম দিয়েছে, আশা করি ওই টাইমের মধ্যে শেষ করবেন। যারা কমিটি আছে খেয়াল রাখবেন। তবু আমি স্টাফ ব্যবস্থা করেছি, সবাই নিয়ম শৃঙ্খলা ডিসিপ্লিন বজায় রাখবেন, কারণ ডিসিপ্লিন এমন একটা জিনিস যেটা কোনো পরিবার বলেন, অফিস বলেন, কোনো প্রতিষ্ঠান বলেন বা মেলা বলেন, প্রয়োজন আছে। যেখানে ডিসিপ্লিন নাই, সেটা পুরোটাই নষ্ট হয়ে যায়। আমি অনুরোধ করব, যারা আছেন সবাই এই 3 দিনের, 3 দিনেরই তো না, 3 দিনের অনুষ্ঠানকে ভালোভাবে উপভোগ করেন এবং আনন্দ, যারা ছোট বড় আছেন, এখানে অনেক অনুষ্ঠানেরও ব্যবস্থা করা হয়েছে এবং বিভিন্ন জায়গা থেকে দোকান এসেছে, উপভোগ করেন, যাতে কোনো ধরনের কোনো কোনো সময় দেখা যায় কিছু একটা নেশাগ্রস্ত মাতাল বা কোনো দুশ্চক্র একটা প্রোগ্রাম, একটা সুন্দর অনুষ্ঠানকে নষ্ট করতে চেষ্টা করে। এটা আপনারা সজাগ সচেতন থাকবেন। যারা এলাকার বুদ্ধিজীবী, সুসম্পন্ন লোক, বাজার কমিটি আছেন, তারা খুব পোলাইট, খুব ভদ্র। আমি ওনাদের সঙ্গে ওই দিনে কথা বলেছি, খুব ভালো লেগেছে। তখনই আমি সিদ্ধান্ত করেছি, না, এখানে আমি যাব। কারণ প্রপারে অনেক অনুষ্ঠান হয়, সেখান থেকে এই প্রত্যন্ত এলাকায় যে প্রোগ্রামগুলি হয়, সেখানে অনেক প্রাণ আছে, প্রাণের সঞ্চার। খুব ভালো লেগেছে আমার। আমি আবারও সেই যাতে ডিসিপ্লিন বজায় থাকে, যারাদেরকে কন্ট্রোল করা যায় না, তারা কমিটির কাছে অনুরোধ করব, আমাদের পুলিশ ফাঁড়ি আছে এখানে, ওনাদের হাতে দেবেন, আমরা আইনগতভাবে ব্যবস্থা করব। তবে যথাসম্ভব দেখবেন যাতে কোনো ধরনের অসুবিধা না হয়। যদি অসুবিধা হয়, আমাকেও ফোন করতে পারেন, প্রয়োজনে লাগলে আমি আরও স্টাফের ব্যবস্থা করব। তো আমি আবারও সবাইকে ধন্যবাদ জানিয়ে আমি আশা করছি ভালোভাবে অনুষ্ঠানটা শেষ হবে, এই মেলার আয়োজন যাতে সুন্দরভাবে শেষ হয়। এখানে যা এলাকাবাসী আছেন, সমস্ত অংশের মানুষের যাতে সহযোগিতা থাকে, কোনো ভেদাভেদ না করে অনুষ্ঠানকে সুন্দরভাবে উপভোগ করেন, এই বলে আমি আমার বক্তব্য এখানে শেষ করছি। সবাইকে নমস্কার, Khulumkha, hambai. Belai belai kheno hambai sir no, chwngno nangkukmani kok kwchar kwlangmani bagwi. Thank you so much, sir, for giving your important speech. Puilano sir ni sal kaham no, no jotono ang hambai janogo. Tini ni je soba orono aswk jorano wngsinai, tamo khe ba jotoni sohojogita maino o 3 din mela chwng jonogono kisa asawi chwng o mela no songchama ba jonogono asa tongwi no sao ang jonogono kisu obono rokho bokho khainani ang aswk tini sawi sobano muthubwi rwkha.